Mohon ijazah zikir darajat, minta ustaz jelaskan sebelum ini ada cara amalan. Zikir darajat ni kalau nak mari kena mari sini. Hamo tak leh nak ajar zikir darajat ni. Neh, zikir hasanat dengan zikir darajat ni. Neh, mari duk sini try ikut budak-budak ni baca azkar sekali dulu. Baca wirid lagu mano. Tahulah belik lidoh tak belik lidoh. Ha, tahulah derajat setara mano. Nampak dulu. Jadi kena mari dulu deh. Hamo nak ijazah pun payoh, mari dulu, try test dulu lagu mano darajat setara mano. Ado hok kereta Ferrari, ado Lamborghini, hok ni pereh gak peru, tak tahu alif ili alif jatuh neh.